Incwadi yeDuteronomy isahluko samashumi amathathu nesithathu. Inamazwi afundeka kodwa. Engicela ukuba siqaphele sireflecte kuwo ngale mini. Akukho unjengoThixo Yeshurun. UYeshurun ke sebere esithi kastolikwa, the chosen one, the upright one, or the separated one from. And xa esithi Yeshurun, lo mbhali weDuteronomy ubhekisa kuSirayeli, kusizwe sikaSirayeli. So ngamanye amagama uthi akukho unjengoThixo Isirayeli. Kule nguqulelo yesiXhosa enjalo ikhona indawo eshiyiweyo pha oyifumana kwiBhayibhile yaseSilebhele nesesiNgesi ezinye zazo. Ngoba xa iphelela laa ntetho ithi akukho unjengoThixo wakho Yeshurun, akukho unjengoThixo wakho Isirayeli. Akukho unjengoThixo wenu bantu bam. Amenda ngokwethu uthandazana. Ndicela ke ukuba anganisolekileyo sijonge le ndawo eqala kuverse 26 and verse 27. Basinoyithatha yonke ukuya kuverse 29 ungatshonelwa lilanga. Kodwa siyithathe ngalo mgca oqala uverse 26 uthi akukho unjengoThixo wakho Isirayeli. Incwadi yeDuteronomy yenye yencwadi ezisadifishwayo bayabhala ngobanina. Yabona abomandisi apha nofeni bakhona ungandamkela befundisi bethu abalapha, umfundisi uFeni, umfundisi uMpiti, nomfundisi uNcangisa waseBaptist. Xa ke kusekho ii-theologians ezisakhulayo ngokugcina isidima sakho ngimfundi uba ungayi kulo mhlaba. Kodwa akukho nto eyekusiqundayo kule ncwadi ukuba yabhalwa nguMoses. Ngoba into ebangela uba ibe yimpikiso yile kwisahluko se-34 echaza ukufa kukaMoses nendawo awangcwatyelwa kuyo. Nendagiment yethu ithi akasoze uMoses asixelele uba wangcwatyelwa phi nawafa njani. Ngoko ke loo nto ithi ayinguye obhala incwadi yeDuteronomy. Kodwa ngabantu ndithi kwincwadi zeTestamente endala ixhaphakile into yokokuba uthi uba unento oyibhalileyo ukuba oyibhalileyo, kodwa abo balandele emva kwakho bayibhidide babe nento abayifakelayo ebingekho ekubhalweni kwabo. And so le piece yokufa
inhloko kaMoses chapter 34. Sisenako ukuthi umsebenzi we-editor, i-Deuteronomy historian, esithi xa sijonga sithi inoba yiyo eyaziyo kodwa siyazi ngoba incwadi yentlalo yokuhlaziywa komthetho bantwana bakaThixo. Ekuthiwa yaxholwa emgangathweni phantsi komgangatho wenkunkuma yethempile ngukumkani uJosiah ngemihla awebhukuqa izithixo zikaGadi noBahali ezama kurevive unqulo zithixo waza ukuyisebenzisa nomprofethi uZedekhiya nokumkani uZedekhiya ukuze uhlaziywe unqulo kwaSirayeli. Kodwa into endicela ukuba siyijonge esi sahluko siveza into endinqwenela uyithetha ngoba zintathu into ezivezwa sesi sahluko. Eyokuqala into evezwa sesi sahluko sisahluko wakho uMoses egqiba kwenza amazwi akhe okundulula uSirayeli phambi koba thabatha uhambo lugqibele entaba esiya kule ndawo awayeza kufela kuyo emveni koba uThixo ethe kuye naliya ilizwe endandikuthembise ngalo kodwa wena uzukungena waqala ke wasikelela zonke izizwe ezilishumi enikezela indawo kuYoshua. So sisahluko sentsikelelo kanye sibekile wathi emveni koba ke esenzile besikelela isizwe ngasinye ngokonyana bakaSirayeli. Okwesibini esahluko sima njengesikhumbuzo, as a reminder okanye njengemkhumbuzo okokuba kubantu bakaThixo ungubani na uThixo okanye kusapho lakwaSirayeli ungubani na uThixo. Sawukhumbula uba akukho onguNjengotshixo wakho Israyeli. Kuthiwa ngale mini uMoses wayemi phezu kwentaba kwaMowabi. Libonakala kakuhle ilizwe ledinga nelesithembiso emveni kokuba uYoshua noKhalebi ngalawo madoda ababethunywe nabo ebuyile ukuvela kujonga okokuba ilizwe linjani na ilizwe abaphulaphula. Bemiphezu kwentaba yakoMowabi nje abawaselekho yayisisizukulwana onke awayephuma eJibutha ayengekho kwakushiyeka uMoses yedwa agqitywa kwintlango yeKhadeshi. And so esahluko nale ncwadi phofu yeDeuteronomy enye yezinto eyenzayo is to pass on the tradition. Kukuthi kwisizukulwana esasingekho xa kwakuxhelwa amaxhwa ngobusuku kubhinqa kusithiwa ukuthi kwindlu yonke yomSirayeli wakubona igazi kwisithunywa sokufa uGadi. Nakuthiwa kwisizukulwana esasingekho xa kwakuwelwa ulwandle olukhulu. Kuthiwa kwisizukulwana esasingekho xa betyiwa zinyoka. Kutshiwo kwisizukulwana esingayibona
betheliwe utsitsamama esivala into imva kuthiwa kusoze likhumbuke oba into ebangela ubalulekile kungenxa kaThixo yini hlanganiswekileyo onqumle nami kwintlanga yeKhadeshi into leyo evela icacile kwesahluko hlanganiswekileyo ngakumbi kule ncwadi yeDuteronomy amenda ngokuthi thandazana into efana noba sithi silasekele ngale mini nikhumbuke uba kwintlanga yalo nyaka eniyaziyo nina nedwa nabanye ngabanye indlela enihambe kuyo kulo nyaka nikhumbuke oba nguThixo ovumileyo ngokuba sizokunyathela kulo nyaka xa uphela simele ukuthi akukho onjengethixo hlanganiswekileyo amenda ngokuthi thandazana kaloku sekele kwathiwa unyaka xa ufika usiza uza njengencwadi ebhaliweyo yazi unyaka lo ufana nomtshato iresi kunyaka kukho umtshato baxa utshata umazi umntu utshata nayo okuzawujika inkuni utshata njengomthandazo kuba ngathi angathi apha ekuhambeni athi xa efula edivelopha ingadevelophi in such a way that abhekele omnye omnye na unyaka uyilonto ongena kuyo ungayazi noba intoni into ezakwehlela phambili bantwana bakaThixo zihlobo zami zizendawo ngoba noMoses xa ephume eJupiter wayengayazi uba olu hamba xa bebephuma yayingathi into ezawuthatha iiveki ezimbini kodwa nathatha iminyaka engamashumi uthi ngoku reflecta kumava akhe okuhamba indlela uthi akakho onjengoThixo wakho Israyeli bantwana bakaThixo into yesibini ke leyo evezwa yile ncwadi yeDuteronomy ngakumbi kwesahluko kwaye uMoses akazishiya zazinto zontathu that he has consistently efocuse kuzo xa kubhalwa le ncwadi yeDuteronomy ekugqibela yile sidibene ngayo ngale mini i-celebration umbhiyozo hlanganiswekileyo ingakumbi apha kuverse 26 yawuthi kuverse 29 umbhiyozo bawuthe awugqiba ukwenza imfikelelo awugqiba ubakhumbuza oba ubani na uThixo uyazi uThixo uyehluke emntwini komntu xa uthetha ngoThixo uyehluka komuntu ngoba uThixo ukuzumazi awumfundisi ncwadini bantwana bakaThixo imfundo enhlango dad noske siyibuze sizi-theologians into yoba bakutheni oba uThixo athi indlela ebheka kwaseJipute esuke enkangala imfitshane babenofika within 14 days kodwa bathatha iminyaka engamashumi kungenxa yoba enye yezinto uThixo abayiqaphelayo yeyoba babeliyangena eqabana bengamazi nalo Thixo bathwele hlanganiswekileyo kwayinto into yokuliwa kamele ngokuthi thandazana ihlobo zami zokwendawo kwafuneka ke ngoku oba phambi koba bawufike kampani abafake isikolo sokholo ye-experience amava uyabona into ebangela uba ndibe ngoku ndisekumshumayeli ngamava oba ndinamjonge emva hlanganiswekileyo yibone uba ngoba kunobakho uThixo ekuthiwa uvelapha kodwa abafana nalo endihambe naye akakho njengaaobuthi endithi akakho njengaye loo nto samanizisa ubomi bam bonke uphela akakho onjengoThixo wakho Israyeli so into evela endicela uba siyiphambuke ngamava kuselebrate uMoses okwesithathu ubhiyoza ngamililo lesixhosa nona bakaThixo ubhiyoza ngumbhiyozo lo ngamente ngokwethu nona bakaThixo zihlobo zami
ezikuzindawo kumbhiyozo kami nje ngokuthethana sakhe ebhiyoza ngenxa yezinto uThixo asenzileyo ngenxa yezinto abazifundile ihlobo zami zikulindawo encwadi ke isivezela loo nto okwesithathu kami nje ngokuthi ethandazayo kumbhiyozo endicela uba nathi sonke siyehlalweni sibhiyoze ngelinye sithi akakho onjengoThixo sifanele kami nje ngokuthi ethandazayo ihlobo zami ezipendala noma ngokuthixo and andifuna apha sifocuse kuyo leyakumosis apha akayiqualifyile lo kuqala esithi akakho onjengoThixo akabeki into ngoba abantu abanesibaqi ngoba uThixo ukuzakhonzwe funeka bento yenjalo bamkhonza ngenxa yamaqithi anona bakathixo akakhangela bonke amaqithi kulanyaka angabonisa isizathu sobathi inkosi uThixo sobapha into enziwa nguMoses anona bakathixo uthapha uMoses akakho onjengoThixo why ngenxa yoba uThixo anona bakathixo and of one spot for 3 years. Yes, I said, the focus, yes. The Beyonce uThixo. Ayikuphela ngenxa yezinto asenzileyo. The Beyonce uThixo kuba unguThixo. UnguThixo. Ngiyaqaba kulo mfoko omdibuka. Anona bakathixo kuthiwa watolika iculo lesithoba. Ngoba iculo lesithoba latolikwa kumshumayeli wesewesini. Kalanyaka ngobhuluko. Ngiyazi ibhuluko. Ngapha ngasekomane kulapho zamasifayela. Anona bakathixo. Ngoba kuthiwa athi amabhulu ababethe entabeni. Entabeni abathemba. Abantu abamnyama badlula. Wasikela ukufo. Kusifa abantu. Wathi masithi ingqondo zethu. Mbophe yakho. Kodwa i-situation le ne-context ngakho conducive. Abathi masithi ingqondo zethu. Simbonge yakho. Wapha efika kule nto ekhetha Moses. Wafuna wathi echaze yonke into. Wathi actually into ezothixo it is beyond comprehension. Wafuna wathi umonke uThixo akakho wayeyabasakhe ngizonixela wena ngoba simbulele ngenxa yoba lelbenzi apha emundi uThixo ndicela uba kule nkonzo umbulele siselebreyithe hayi uba uThixo kwenzile into okanye uThixo akwenzela nto kodwa siselebreyithe just le nto yona uThixo nguThixo kwaye nguThixo wami ngokwethu uthandaza ngithanda ukufundisa ngiyakuthi ngikuthi so ayonto ebangela into ukuba sifunde le nto khamete ngokwethu uthandaza khamete ngokwethu uthandaza uMoses ke ngoko ucaphula mama wakhe khamete ngokwethu uthandaza ucaphula mama wakhe okuhamba noThixo khamete ngokwethu uthandaza sihlobo sami sizinda ucaphula mama wakhe ukuthubeleza noThixo inhlangano yeKhadeshe inhlangano yengozi khamete ngokwethu uthandazayo ucaphula mama wakhe okwazi kwakho uThixo khamete ngokwethu uthandazayo uyabona inhlanganiso inopha esenhliziyweni kaMoses uThixo ayijonge ngoba kuthiwa he was 120 years ngalo nyaka azawunyuka kokugqibela khamete ngokwethu uthandazayo ingqondo wakhe iqala kwaMidiya khamete ngokwethu wathibana noThixo yona noThixo ejongile athi akakho
onje uthixo kusaye yabona umuntu angathakatho into yokuba you've taken time to observe othixo bezinhlaka ikharacter yabo indlela abasebenza ngayo khameza ngokuthandazayo indlela abasindisa ngayo wathombelisha wabona uthixo bezizwe aphile phakathi kwazo ebathombelisha nalo akhe uthixo wabona uthixo wafikela kuthi akakho njenga wabona uthixo khameza ngokwethu ethandazayo enzonhlaniso ifocus yalo ndawo into yokuba into eselebrethwa lapha uMoses into ebhiyozelwayo kule verse 56 uya ku-27 ubhiyozela amandla kaThixo nokulunga kwakhe khameza ngokwethu ethandazayo ihumo zakho uMoses abhakayethi akakho onjengawe ubhiyozela amandla kaThixo anonoma kaThixo abhiyozele okwesibini uThixo ulungile khameza samona unamali uThixo usimkhonzayo khameza ngokwethu ethandazayo umuntu angayithetha imayithethayo unamali uThixo esimkhonzayo okwesibini ulungile itheka ndumisa yathula lesithathu yakubakude bakumanga entshonalanga usibeke kude kuthi isono sethu ithole ndumisa asizange kule nkonzo ngoba sidizeva wabona bakaThixo khameza ngokuthi thandazayo ulungile uThixo wethu ngoba umbhali walandulisa ebesiyifunda uthathenze ukuthi wangaziphoso zethu angasivuze ngoba imisebenzi yethu yagwanga uba yingomuntu engekho ntulita khameza ngokuthi thandazayo ngoba ukhamathule ayathi kuyabona ubomi bakho bukwesandla ubakhe ngasithi uphelile ngawe kodwa uThixo wethu unendlela unafafa ukubakatha unobubelo bukhulu unosizi yonto ayithole zithakatho amalibhuti andifuna basifake koneni apha yoba kube khumntu ozokuphuma engathanda nkosi kuba esithi kunzima lonyaka andikukwethu thandazayo ndifuna wonke umntu olapha afowukhase nje kwinto yakhe akakho ikhona into azivezayo ezinyeni ndifuna sijonge ngokufishane kodwa statement that sets the tone and a celebration and thanksgiving ngalamazwathi akakho nje uThixo khameza ngokwethu ethandazayo kwaye kuwa ucelebrate amandla kaThixo nokulungisa bakhe ihlobo sami ezimini khameza ngokwethu akakho nje uThixo wakho silayini ihlobo sami wabona bakaThixo uyabona le ndawo yayiphambana khameza ngokwethu ethandaza mamela i-reflection yahana
esola ifingasilekisho banana bakathixo esithi abaphakamileyo yabatshoba ewe abatholileyo yabaphakami nkosi yami banana bakathixo akakho onjengothixo wethu khamenya ngokuthandazayo eqadakile ngoba isimanga samandla akhe nokulunga kwakhe sikuletha uba uvuthuma intwekento uvuthuma intwekelagama uvuthuma intwekezwayo wabasuka phila bayihlamba egazini bathabahlamba bayenzifana bonona bakathixo ubeva abantu besithi ukhona uthixo xa nobane nje uthi kulala and so in concept, I thought I was still with you. And you don't want to. Now that's the end. This is all chapters. You want to know? I just said we see. I was just saying, I was a cousin. Then yes. Then I'm not going to see. It is because of focus of my critique. Nothing to forget. Kulenda wethi noba wenze into abakenza ngayo namandla endimkhonzayo kwaye andimbanisela ngabantu bazaba yazi profit abantu bedibane nalo somngaka abona bakathixo abanendelwane ngomntu ukuba babone ngathi yaphumelela kodwa mina kawusazi apho isuka khona uyamangaliso abona bakathixo hambe njengokwethu ethandazayo nalisobapha awugqibukutsho umosisi ubeke nje izinto ezintathu asibeke yena ejonga ngeliso lakhe ngoba imisebenzi kathixo ayinakubalwa asenzela yona ejonga ngeliso lakhe eyonento uthixo enzileyo ubani into ezini olona bakathixo eyokuqala uthixo wethu is above us. God is above his people. Uthixo ondanda perfect olona bakathixo into abaziba athakakho uthixo wethu uthixo ondanda perfect olona bakathixo abasimboni uthi ngulowo okhwela isibhakabhakeni ngokungangamshalakhe esiza kuthi uzawusisindisa xa esitsho uthi our God is above us olona bakathixo hamenza ngokwethu kwayeganiswa xa esitsho this is an allusion okhombona esasimanga ezikamandolibomvu olona bakathixo abathi ulwandle luvalile intshaba zinqongile akhala madoda mosisi bekungekho amangcwabana eyiphutha okufuna uzosifulana nentlango khamenza ngokwethu uthi umosisi isimanga kwavela umoya kanti kunomoya uzayo nguthixo uyandanda olona bakathixo ngoba nguthixo ophezkwethu emini wabalifo bambambathisa ngoba wetshentshango kuwe kulo nyaka ebusuku bakumlilo olona bakathixo khamenza ngokwethu theologically ithi le nto ubomi very often uyathanda ukusikhokhelela kwanciphethe kule nto esinokuthi ikhantye sakhe nanomandilela kuhlelele khamenza ngokwethu ethandazayo okanye ndithi kubantu abaqhuba kwinto ekuthiwa i-dead end othi noba ubuhamba kangakanani wawubona losayo ithi kuwe ayibhobhoza kwindlela onena bakathixo uthi umosisapha akho manifestoba ubomi bukukhokhelele kwi-dead end amaphupha akho
wathi ngomso abazukusuphila kodwa yenzi wakulothixo balulabakathixo wena usathane sithi there is no future uyayivula indlela ehlamba abahambe nto ayivule ngoba phezulu ngombo wabavule indlela akuba uyivula wabhala ngasemva balulabakathixo wethu njalo kakusindisa njalo mafika and you can come to that experience. I come and touch you. Can you my father? Who's that man to God? I can just go to the side. And you just send that side. You must have done it. No, it's a good come and go to the side. You want it? In the when the road leads you to the cabin, utanda kufa. Na ngaba watu wathembe banobakathixo kamanja ngokwethu ekhaphoza ngoba sisi wathandakiswa kuqala balibonke kodwa lathi ilizwi likathixo elitsengayo musukhala kulo xelela abantu banduluke kanti ngoba sitsho nje uzawundala akumbonanga amkefemeli yakho kulo nyaka akumbonanga Abantwana bakho kulo nyaka kusiwa wonke ekhaya kwakho kodwa bona kulo nyaka ngale mini wasekhona ukhawule umthatha ujongile kodwa wena kulo nyaka owasekhona not because you deserve kodwa ube nganga phezu kwakho yona nto akuthandike kanzoba ongasemva nakaphambili uyehova ngqengile ewe banobakathixo simele ukuthi akakho onjengakho thixo kasinakile yokuqala emfeso ngokosisana eyesibini uthi our God is not only above us kodwa uthixo wethu is ahead of us uhamba phambi kwethu abenza ngokwethu amava asentlanga athi uMoses uthi uthixo wethu akandathi nje kuphela phezu kwethu kodwa uhamba phambi kwethu he goes before us itsho le vesi yamashumi 27 abenza ngokwethu xa isehla kuba ithi ugxotha utshaba ebusweni bakho abenza ngokwethu yabona ke ivele kokanya kodwa singesi nakusebele clearly ivele sesiphazit akekho phezu kwethu kuphela kodwa uhamba phambi kwethu abenza ngokwethu ethandazayo into ethetha ukuthi banobakathixo sithanda amakhwenkwe asisuka khona ukuthi ifutha asimthatha emgangiso that's about 45 kilometers ukusuka apho uhlala khona sihamba ngenyanga banobakathixo uzawuva wena ngempempe ngowebsite wasuka ngokuzikhomba nempempe iyafuka bakubhekwakho uqomba nitshoyo ithi kubhekwa emfazweni sizamnqumle amavathula sinqumle mphole sinqumle kwamashiki sinqumle kwamathini ifutha lokuthatha endleleni kodwa besimane amakhwenkwe ngokukhala azawuthi inqalise lapha abe phambili 2 kilometers away banobakathixo ezawuvela utshaba uvimpempe isitsho kwaye xa isitsho izithintana indlela banobakathixo ngoba utshaba elizawudibana nalo lungaphezukweni xa ethi lomfana uthixo wethu goes ahead of us uthi uMoses kule ndlela esiyihambayo is not only companion uhamba phambi kwethu yasikhokhela kule ndlela esihamba kuyo athi awubona oba olutshaba lunamandla nawe athi tshintsha indlela yabona ngalo maxesha we don't understand ngoba uyayibona le ndlela uya kuyo kodwa athi uthixo awuzohamba ngale ndlela tshintsha indlela we get frustrated sibe disappointed kuye kanti yena uyayibona inkosi yethu amana bakathixo
Khametsha ngokwethu sithandazayo uMoses akanani ukubuthwa akathi utshintshe indlela kuphela utshintshe indlela uyazigxotha intshaba zethu khametsha ngokwethu ethandazayo khametsha ngokwethu ethandazayo uyazigxotha intshaba zethu khametsha ngokwethu ethandazayo yabona abantu bazamagqirha bayazibigqirha liyakwazi ukuxelela inyama lilibone alizumthonela ngokho ngemini ethile khametsha ngokwethu umntwana masi uthixo oyika kaphatheke onona bakathixo kodwa umntwana masi uthixo kuthiwa ngomthwale noma kusemlomeni noma kusekhupheni awuzugqitha pha umvesithi obalothinko okuthixo wethu kodwa phakathi phakathi uzosikhala onona bakathixo othakathi besithi sozedlule pha asigxothe yonto ethimbotshele kawa khametsha ngokwethu wasiphatha wabubele wasinika ungcwele wobhala kukhonzayo okuthamsangelekayo ngoba uthi lo mphani asoyike intshaba zethu onke siyasongwa nguwe yasigxotha phambi kwethu because it goes before us nakulanyaka uthixo uyenzile lo nje ebomini bakho khametsha ngokwethu khametsha semonti indlela uthixo asebenza ngayo yileyo kokuba ezinye izinto yabona you can manage this ezinye izinto yabona into yoba you can fight successfully with it kodwa abona uba yabona le izamdistroy umuntu wakho enze laa nto ethetha ngokubhala footprints akuthwale engalo zakhe indlela uthixo asebenza ngayo leyo ezi aziyekileyo obuhambe phakathi kwazo uyabona uba unako ukuphumelela xa ehamba ngayo ezona zinto uthixo asisindisa kuzo zesi singazaziyo umfuthavithe amdlule kuzo ethi umgibe uqhawukile sasisinda lethini it goes before us ukuze asisizabatha endleleni yethu into yesithathu ethethwa ngutavita apha ethethwa ngumoses onona bakathixo uthi uthixo wethu uhamba phezu kwethu uhamba phambi kwethu kodwa uyandoyisa akufika kule ndawo ethi uyasirhaya likhaya uthixo wamandulo uyandoyisa kufika uyandoyisa yabona ufika ayaphela amandla ngoba I don't understand uMoses ibe nguye athi yena into abangelo basithi wathi xa enyuka intshaba yelebo entshotheni yepriska akubona inkalanga kuthiwa kuye akaze ufika wavela wathi wasi wena wawulikhaya sikota ngevesi kuba kule vesi wayejonga inkalanga onona bakathixo wathi awufumani intshaba zoba wakanikezela intsambo wayekelela wathi likhaya the eternal God is our refuge onona bakathixo likhaya uthixo mandulo ngaphansi Sikosa ndiyaunderstand it onona bakathixo abana baba ufuna uyazi le nto oba ithetha uthini na xokola umntana owakhulela kwamalungu xokola umntana owakhulela kwisitepmother esikhohlanileyo xokola umntana ongazange akhulela kowabo ukhona apha ekhaya owesuka mtyholo ngenyawo eneminyaka emithandathu lothi ndiyinikelayo 35 kilometers away wesuka ngenyawo emtyholo wawungena ekhaya sonke somthuso ba ubuso hambe njani likhaya uthixo wandulo and kayetsho uthi amakhoti zabandazi usijikelisi onona bakathixo yabona into endothusayo uMoses lithela lempipi ulazela
Mande. ulaselaphi ikhaya xa zawuthi likhaya uthixo mandulo ngenyanga ezintathu 3 months wayephefumla ngokumnandi engekho nina uhleli kowabo Moses only 2 months ezelwe at 3 months walushiya ikhaya wema ehleli kwingobosi yomnyazi phezu komlungu ngokumnandi akudisclose noma zingaphansi kwasihlala nje so ulazelaphi ikhaya Abana bakaThixo ukusukapho for 39 years wahlala kwaFaro abana bakaThixo nabaFaro wangekho wabo nawuvubhali xa yesithi at the age of 10 ngoba kwaba kwisithembiso soba uzaba ngokumkani uFaro ngenanyana at the age of 10 kuthiwa wasa wabiza uMoses kwabizwa amaphakathi kuthiwa babezolinganisa isithaba banona bakaThixo sathi neba isithaba sakhe esithaba sikaFaro sithathwe uFaro sibekwe phezu kwentloko yakhe kuthiwa wavela wasithatha wasibeka phansi wanyathela phezu kwaso banona bakaThixo and from eJiputha that was death penalty into ethetha ukuthi from the age of 10 to 39 ayethubeleza phakathi kwamahamwa asijerusalem sikafaro kodwa uthi uMoses likhaya uthixo mandulo eminyaka engamashumi amane wayegqiba kwaMidiyane ebukhweli bakhe nalapho engelakhaya lakhe amida 40 wayegqiba kwinhlango yeKhadeshe akalazi ikhaya akalazi uthando lomzali akalazi iprotection yekhaya ubomakhe bonke wenza umphambukeli kodwa uthapha likhaya kodwa uMoses bakantshaba olekhaya bakamfazwe olekhaya bakanyoka olekhaya olerefuge indawo yethu yokusimela khamekelo kwethu ethondasayo amafatonke awaphilayo 420 years ekumukhangazi athi uthixo ulikhaya ilento athetha ngudakmo athi uthwala zonke iintisi zam ilento athi udakmo xa ethetha athi bakumka bonke abasana usekho ebukhomntu unelukhala ngenkonzo athi ndinelikhaya ngoba kuthixo wethu unelikhaya akukho umntu omele uthixonza athi ndinendawo esimela andinabazali ngoba sithi sibhalo unguyise wenkedama uyindoda yabahlolokazi nabo bonke abalahliweyo bafumanele ukuphumla ngoba uthixo wethu ulikhaya yaqiniseka uba nakuwe kulo nyaka ka-2010 abekho amaxesha ovivoba uhambe mpengempengeni abekho amaxesha oziqaphela uba ngabe ujikelele ilizwe lonke kodwa kule nkonzo ngale mini ngoba uthixo wakho ube likhaya. And lastly uthi uthixo wethu above us, ahead of us, around us. Kodwa zobona le ntsomi ithi he's ngaphansi kwethu, beneath us, kangasebekile. Ngoba imvesi ithi awugqiba uthi likhaya uthixo mandulo uthi ngaphansi zingalo ezingaphakathi. Inkosi yethu cela ukutsho xa ibheke eKristu yasini xa niphuma kule nkonzo ngoba ngaphansi zingalo ezingunaphakathi. Amen. Nje kokwethu isimboli zimbili xa kuthethwa ngengalo abantwana bakaThixo lento yengalo yothixo nengalo ivela noMoses. Abantwana bakaThixo oAbraham bona babekwazi uthixo ingcwele ohlala ezintabeni uElohim, uEl Shaddai, uAdonai, who separated from us.
uAbraham wona abemazi ukuthi konjalo kodwa uMoses ezwa uvela noThixo nengalo onona bakaThixo uvela noThixo onengalo khamenjaka kwethu yona nathi onona bakaThixo nengalo singizumula phakade onona bakaThixo uMoses ngengalo uthi symbolize uthando lukaThixo onona bakaThixo athi ngalo sesihakha ngazo abantwana bethu athi gezelwe ngabanye esikolweni elafuna uyena kweso sikolo uvela walulingalo umhakhe abanamandla okubuyela esikolweni onona bakaThixo khamenjako kwethu ingalo zingalo zokukhusela khamenjako kwethu ethandazayo edibane kwindawo ka ethi ingalo zakhe onona bakaThixo tukulaphokathi tusama ukuthi ihlobo sami engalo into yokufunula onona bakaThixo ngoba sibonakalisa uthando kodwa okwesibini lezokukhusela kodwa okwesibini lezokukhusela onona bakaThixo lezokusindisa khamenjako kwethu iyo lento oyuvutamo xa exakekile umvesithi lolulelisandla ithandaze ubugagagagqa bale ndlela ngoba uyayesoba ngaphansi zengalo ezikulaphakade sesi athi Isaya xa zizoba athi ingalo yakhe ayimfitshane oba ingasindisi kulokono kuyo esikhathi kwingalo yafika onona bakaThixo simele ukumbulela ngoba unengalo ngoba sifunula khamenjako kwethu ethandazayo zingalo zokudwala ukutshaba esikhothemeni njengakudanyeli ufike ngalo zakhe ezingaphansi kwakho zikukhongozele ukuze intaba zingakuqwendi onona bakaThixo iyo lento onona bakaThixo athi ngaphansi zingalo ezikulaphakade yonke lonto ithetha ukuthi ayibobuthule bakho ayibobukhelekele bakho ayingomandla akho ayingobulumko bakho ayingokwazi kwakho uzofika kule ndawo kule date kulo nyaka kungenxa yoba ingalo zakhe zikulaphakade yile nto athi kuYesu ekotshela nguSathana athi wayethembisile wathi awuthuma izithunywa zezulu zikufukule kungenxa yoba ngengalo zakhe ukufukule nakulo nyaka ka-2010 umele uzothi akakho onjengoThixo kaSirayeli khamenjako kwethu ethandazayo into abangematsho unqilela nguIsaya uthi akadinwa akatyhafe ngoba iingalo zabantu iingalo zezihlobo iingalo zezithandwa zikubamba umzuzwana uthi ungekabheki pha akuyeke ubele lifa lokuhlekwa kodwa uthi esikaThixo zikulaphakade zazikho ungekabikho wena zikhona nakule nkonzo nangomso nakulaphakade zizawakho uthi wawuyekelelwa azale seke amazwi kaIsaya athi umnike othambileyo amandla ongekakongelela ababhisela maqina umvesithi amadothana Ayithole. abafana baqhubeke bawe abathembela kuYehova bayahlaziyeka emandleni bamela amaphiko njengempiko yezongalo abazibona
Number 18, Tico Langaletto. You can't ever put you on. Nizikuphi family banabo nyaka kwanje kakhulu ubangele into okubani libane lokwenza izinto emibani yasenza emakhaya xakede nizibuyise ke ezo zinto ukwenzela izihlobo zenu nabo bafuna ukusifuni bayazi into yokuba basabalulekile kulo Thixo imthwale ngengane zakhe zombele baba basebunzimeni ababona ngathi kuzaba khona into ekuthiwa i-Black Christmas kulo nyaka khumbulani into yoba ngaphansi zingalo ezinaphakathi festive inenkathazo abantu abaninzi balahlekelwa zizimilo nabubomi nangamaphupha abo nayindlela ngenxa yexesha lekrismasi ngoba uthe beqhela ukuphoswa phezulu asikathi lo muntu beqhela ukuphoswa phezulu asivule isandla uba phansi xa kusenzeka ezo zinto yazini uba ngaphansi zingalo ezikunaphakathi soze uThixo aniyekele yonwabele iChristmas uThixo anigcine uThixo nomeleze uThixo anikhuthaze nazi ukuba ingalo zakhe zona lena zantumbala ezikunaphakathi ezabantu ziyadila ezabantu ziyatyhafa ezabantu ziyoyisaka ngokwentshilo zikaDavide nelizwe ngoba ilizwe kuthiwa limi phezu kwamanzi libanjwe zingalo zikaThixo nani ke ubomi benu ukwezo ngalo gameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele amen esiplanini bethu